Dzień dobry. Bardzo dziękuję za zaproszenie na Element. Jestem pod ogromnym wrażeniem profesjonalizmu tej konferencji i pod wrażeniem organizatorek Olgi i Pauliny oraz całego sztabu ludzi, którzy nad tym pracują. Opowiem o współpracy z wydawnictwem z punktu widzenia grafika ilustratora. Należy zacząć od tego, kim jesteśmy. Czy jesteśmy ilustratorami i skupiamy się na ilustracjach, czy jesteśmy projektantami i ilustratorami, czyli projektujemy całość, książkę, jej skład, typografię, oprawę, ilustrację, nadzorujemy cały druk. Lub też w przypadku książek autorskich jesteśmy autorami tekstu, kontentu, zawartości merytorycznej. Czy mamy tylko sam pomysł, który może być wręcz rodzajem scenariusza napisanym na kartce i chcemy to opowiedzieć wydawcy, czy mamy pomysł na książkę autorską, czy szukamy, że tak powiem, zlecenia, że chcemy coś zilustrować, coś zaprojektować, być może do czyjegoś tekstu. Można przynieść taki koncept w postaci storyboardu albo bardziej zaawansowanej makiety ze szkicami. Natomiast wydaje mi się, że najciekawszą propozycją dla wydawcy i też bezpieczną dla nas jest przyniesienie konkretnej propozycji makiety książki, która jest wydrukowana na przykład cyfrowo, niezależnie jak myślimy, żeby była wydrukowana w przyszłości, czy to będzie cmyk, czy to będą pantony. Makieta cyfrowa w skali 1:1, rzeczywisty format, jaki planujemy. Druga rzecz to muszą być w niej co najmniej 3-4 gotowe rozkładówki w wersji finalnej, to znaczy takiej, jaką uznajemy, że tak będzie wyglądać ona w naszej książce, gdy ona powstanie. Reszta książki ta reszta makiety może być stworzona ze szkiców, nawet takich ołówkowych, zeskanowanych, wrzuconych do tej makiety i to wszystko razem daje lepsze wyobrażenie. Natomiast trzeba pamiętać, że wydawca widzi ten projekt inaczej, może go sobie wyobrażać inaczej i dlatego wydaje się dobrym rozwiązaniem taka współpraca równoległa, o której mówiły dwie siostry. Jest to też dobra opcja, dlatego że po pierwsze nie spędziliśmy jeszcze lat ciężkiej pracy, żeby zrobić taką książkę od deski do deski. Spotykamy się na przykład z negatywną opinią u wydawcy na ten temat, ale w trakcie tej pracy na pewno będzie nam się łatwiej porozumieć. Możemy otrzymać na podstawie takiej makiety zielone światło właśnie do dalszej współpracy i przede wszystkim dla nas to jest też takie super ćwiczenie i sprawdzenie zaplanowania sobie całego procesu projektowego, dlatego że gdy zmierzymy się z takimi mamy super ideę, super pomysł i zmierzymy się z kilkoma konkretnymi rozkładówkami, to zobaczymy, jakie ewentualnie takie pragmatyczne, techniczne problemy możemy mieć. I Ewa Stiasny kiedyś powiedziała, że czego oczekuje od autorów, że najlepiej niech autor przyniesie gotowy projekt, a my wszystko pozmieniamy. I to jest trochę ironiczne, ale też trochę nie. Co miała na myśli? To, że właśnie wydawca ma swoją wizję, to, że może i ma prawo chcieć coś zmienić i to mogą być rzeczy, których my kompletnie nie tylko nie przewidujemy, ale w ogóle nie zdajemy sobie o nich sprawy. To mogą być kwestie na przykład jakieś redakcyjne, związane z merytoryką, nie wiem, grupa wiekowa naszego odbiorcy, jeśli mówimy o książkach dla dzieci, czy na przykład kwestie czysto marketingowe, na przykład format może o tym decydować. Poza tym, gdy przynosimy właśnie taki sample, taką makietę z kilkoma gotowymi rozkładówkami, nie ma tego ryzyka, które jest przy tym, gdy przyniesiemy książkę już gotową, czyli gdy wydawca będzie chciał zmian, będzie to oznaczać, że wymaga to być może gruntownego przeprojektowania, jeszcze więcej pracy, nerwów, czasu. Jest to rodzaj takiej operacji na otwartym sercu. Może się wtedy pojawić taka myśl i nie należy się bać wydawcy,
No bo po pierwsze, jeśli chcemy coś opublikować, no to nie możemy się bać i musimy dążyć do celu jakoś konsekwentnie. Po drugie, wydawcy są otwartymi ludźmi, tak jak słyszeliśmy, i bardzo są ciekawi innych projektów i innych osób, nowych, i zakładajmy, że mają dobre intencje, naprawdę. Musimy się skonfrontować z wydawcą, musimy się skonfrontować z całym ogromem tej pracy, a później z jego krytyką. Do jakiego wydawcy chcemy się udać? No, musimy najpierw się właśnie zastanowić, po co nam jest wydawca i co od niego oczekujemy. Warto jest poznać charakter wydawnictwa, profil, w czym się na przykład specjalizują, czy nasz projekt się w to wpisuje, a może zupełnie nie. Rynek książek dziecięcych jest w Polsce bardzo dynamiczny i te książki, ci wydawcy, którzy jeszcze niedawno byli tak zwaną niszą, w tej chwili mają zdecydowanie bardziej ustabilizowaną sytuację na rynku i co dobre, coraz częściej dobrze wiedzą, czego chcą. Poza tym w Polsce dość szybko się wydaje książki w porównaniu z krajami zachodnimi, nie mówiąc już o Stanach Zjednoczonych. Plany wydawnicze naszych wydawnictw są nie tak dalekosiężne jak wydawców zagranicznych, przynajmniej takie mam wrażenie, więc w ogóle może być coś takiego, że przyjdziemy do wydawcy i się nagle okazuje, że książka już musi być na teraz, na targi, na maj, na targi warszawskie, a jak nie zdążysz, to na Kraków w październiku, a jak nie zdążysz, to jeszcze później, niech już będzie maksymalnie grudzień. Także mamy ogromne pole możliwości i naprawdę możemy bardzo szybko już coś zrobić. To jest w skali europejskiej naprawdę bardzo dobra sytuacja. Jak skontaktować się z wydawcą? Jest szereg metod. Pierwsza to jest e-mail, który można znaleźć na stronie wydawnictwa. Druga, którą najbardziej polecam najpierw, to jest telefon, który niekiedy też można znaleźć na stronie wydawnictwa. Trzecia to są na przykład targi książki, gdzie wydawca jest totalnie zajęty, ale być może uda nam się jego uwagę zyskać. Czwarta to są wszelkiego rodzaju właśnie konkursy, których jest coraz więcej, w których wydawcy coraz częściej biorą udział, są jurorami, partnerami i tak dalej. Poza tym wszelkiego typu imprezy, takie jak na przykład ta. No ale też jest cały czas praktykowane wysyłanie właśnie makiety, propozycji, portfolio za pomocą poczty. Należy próbować do skutku, nie zrażać się, pokazać nam w bardzo uprzejmy sposób, że nam zależy, natomiast musimy się uzbroić w cierpliwość, dlatego że, tak jak już dwie siostry mówiły, wydawcy są naprawdę ekstremalnie zajęci, w związku z tym nie należy się przejmować, jeśli nie będą odpowiadać po 5 minutach. Jak przygotować się do takiego pierwszego spotkania, gdy już nam się uda z wydawcą umówić? Proponowałbym, gdy jest to nowy wydawca, zrobić taką prezentację 10, góra 15 minut, która jest prezentacją nie tak po prostu portfolio z Behance'a, tylko bardziej pokazać, co w ogóle robimy i kim jesteśmy, żeby wydawca lepiej nas poznał i poznał przede wszystkim nasz charakter. Druga rzecz to jest starać się kontrolować zainteresowanie naszego słuchacza, słuchaczki podczas tej prezentacji. Z reakcji wydawcy na rzeczy, które on widzi, czy reaguje entuzjazmem, czy nie, to też jest dodatkowa informacja. No a następnie przejść do pokazania projektu. No, gdy uściśniemy sobie ręce i jak to powiedziała Joanna, ten romans się powoli kończy, przechodzimy do konkretów, no to należy zacząć od podpisania umowy. W umowie należy zawrzeć wszystkie, i to najlepiej szczegółowo, wszystkie ustalenia, warunki, honoraria, rozliczenia itd., itd. Warto jeszcze też wcześniej porozmawiać o całym zaplanowaniu etapów pracy, wszystkich terminów i wzajemnych zobowiązań. Miejmy na uwadze, że to jest wszystko na papierze, w realu to może wyglądać inaczej. Po drugie, miejmy na uwadze rzeczy, które mogą nam trochę pozmieniać ten proces projektowy, na przykład w wyniku korekt albo zmian redakcyjnych i tego typu rzeczy. Pomijam już cały proces do druku, także należy też
stworzyć taki projekt, tak pracować, żeby on był edytowalny, żeby wprowadzanie zmian najlepiej było szybkie i jakoś bezbolesne dla obydwu stron. Super jest zaplanować sobie regularne przeglądy z wydawcą. Jeśli właśnie pracujemy w takim rytmie, że ta książka powstaje, nazwijmy to po obydwu stronach, to raz na jakiś czas przychodzi z zaawansowaniem tego projektu. No, bardzo ważny jest ten moment przygotowania do druku, czyli wszystkie te akcepty i tak dalej. To jest dobre pytanie, jak współpracować. Jak mówi Stefan Sagmeister, work hard and be nice to people. Musimy być bardzo mili cały czas, uprzejmi i otwarci, ale przede wszystkim uważnie słuchajmy tego, co mówi nasz wydawca. Bądźmy otwarci na jego uwagi i sugestie. I przede wszystkim traktujmy go partnersko. Moim zdaniem od wydawców można się wiele nauczyć i nawet gdy, zwłaszcza na początku, mamy wrażenie, że te spotkania mają charakter wręcz korekt, takich jak na Akademii, to absolutnie bym się do tego nie zrażał, dlatego że wydawca może nas nakierować na rzeczy właśnie ważne z punktu widzenia wydawcy, właśnie dotyczące merytoryki, czy tam targetów, promocji i tak dalej. Ale przede wszystkim musimy bronić swego, bo to jest nasz projekt. W związku z tym stawajmy na swoim, ale argumentujmy w racjonalny sposób i miejmy na to jakieś przekonywujące zdania. Obydwu stronom bardzo zależy na projekcie. Każdy widzi w nim swoje interesy i każdy ma w nim swoje ambicje. I tak jak już mówiły dwie siostry, bardzo dużą rolę odgrywają emocje. Postarajmy się trzymać je na wodzy i tak samo przyjmujmy te komunikaty od wydawcy. Bardzo zadbajmy o jak najlepszą komunikację, bo wszelkie niedomówienia, jakieś niejasności mogą się zemścić później na nas, na współpracy i na naszym projekcie. I dlatego warto się zastanowić, czy nie przetrzymać niektórych rzeczy i nie powiedzieć ich wprost na spotkaniu, albo raczej zadzwonić niż napisać maila. Osobiście mam nadzieję, że dwie siostry wiedzą, jak bardzo je lubię, ale nie utrzymuję stosunków jakichś takich towarzyskich, nie jeżdżę na wakacje, nie piję kawy i nie spędzam wolnego czasu. Traktujemy nasze relacje czysto zawodowo, aczkolwiek mam nadzieję, że z bardzo dużą sympatią po obydwu stronach. Jakie umowy? To jest temat, który wymaga oddzielnej prezentacji, najlepiej powiedzianej przez prawników. Każde wydawnictwo może mieć swoje reguły, ale żeby tutaj trochę podpowiedzieć, że tak powiem z mojego doświadczenia, tak naprawdę są dwa typy umów. Jedną nazywam w cudzysłowie jako umowę o tak zwanej jednorazowej zaliczce. Chodzi o to, że podpisujemy umowę, na podstawie której przekazujemy projekt, naszą pracę za jakieś jednorazowe wynagrodzenie, które było określone w umowie. Czyli wydawca od nas dosłownie kupuje coś i na ogół on to kupuje z jakąś tam licencją na ileś lat, ale najczęściej jeszcze przy tym jest przekazywanie praw autorskich i w ogóle wszystkiego, czyli my forever to sprzedajemy. Bardzo warto zwrócić uwagę, czy w tej umowie i jak wygląda w ogóle zapis o sprzedaży zagranicznej, o której zaraz powiem. Drugi typ umowy to jest umowa na tak zwany procent od sprzedaży, czyli podpisujemy umowę, gdzie jest licencja, że ten wydawca na ileś lat ma tę licencję i rozliczamy się przez otrzymanie procentu, na który się umówiliśmy w tej umowie. Ten procent jest bardzo różny, to zależy od wydawnictwa, zależy też od tego, czy może jest przecież jeszcze autor tekstu, może jest jakiś grafik, który z nami to robił, w przypadku, gdy robiliśmy ilustrację. W przypadku, gdy jest to książka autorska, no to jest też tyle, ile my po prostu sami sobie wynegocjujemy. Są oczywiście jakieś tam widełki i dla przykładu funkcjonuje to w ten sposób, że tylko nie przywiązujmy się do liczb, że jest to procent od sprzedaży danego egzemplarza z ceny detalicznej książki. To znaczy, że gdy książka kosztuje na przykład 20 zł, to jest
cena detaliczna będzie 50%, czyli 10 zł i jeśli mamy na przykład 10% od danego egzemplarza, który kosztował 10 zł, no to mamy złotówkę od książki w kwocie brutto. Rozliczenia są półroczne lub roczne, w zależności od tego, jak się umówimy. Poza tym no, trzeba to pomnożyć przez nakład, który jest. To zależy już od projektu, od wydawnictwa. No ale powiedzmy, że było to 3000 czy 4000 razy po złotówce od egzemplarza, czyli mamy na koniec roku, powiedzmy, gdy sprzeda się cały nakład, 4000 zł brutto. To jest jakby teoria. W obydwu przypadkach, w obydwu umowach możecie prosić czy uzgodnić jakiś rodzaj zaliczki na poczet dalszego wynagrodzenia, ale absolutnie nie jest to zaliczka, jak sobie niektórzy wyobrażamy, że dzięki niej w ogóle będziemy mogli się utrzymać przez najbliższe wiele miesięcy ciężkiej pracy nad tą książką. Nie, no, te zaliczki są raczej tylko takim dealem pomiędzy nami, może trochę gwarantującym tą współpracę i tak dalej. Nie jest to żadna forma wynagrodzenia, które umożliwi nam spokojną pracę nad tym. W obydwu przypadkach tych umów powinien być zapis o sprzedaży zagranicznej, która rozliczana jest w ten sposób, że nasz wydawca, który też jest naszym reprezentantem za granicą, sprzedaje wydawcy zagranicznemu prawa do książki i to jest jakaś tam suma i my od tej sumy również mamy procent. Czyli my już nie podpisujemy tej umowy z wydawcą zagranicznym, tylko wszystko robi to wydawca w naszym imieniu. Oczywiście możemy uzgodnić, co się dzieje, jaki tam jest nakład i tak dalej. Przede wszystkim należy też ustalić wszystkiego rodzaju zmiany, które być może trzeba będzie w tym projekcie wprowadzić, dlatego że to jest tak zwana adaptacja graficzna, no bo bardzo często mamy ręczne liternictwo, jakieś rzeczy, które trzeba będzie przerysować. Musimy też uzgodnić, kto to będzie robił, czy oddajemy to wszystko zagraniczniakom i oni to gdzieś tam robią i my jakoś to jeszcze nadzorujemy, czy o wszystko dbamy sami i tak dalej. No i to wszystko nasuwa jedno podstawowe pytanie. No, na początku nie ma z tego konkretnych pieniędzy. Tak jak powiedziała Ewa, jak zrobimy dużo książek, które się sprzedają w dużych nakładach, no i mają sporo licencji zagranicznych, ten mechanizm może zapracować, może przynieść profity po jakimś czasie, na ogół jest to raczej kilka lat niż parę miesięcy. Książki powstają często bardzo długo. Nie przeżyjemy przecież z zaliczki, którą otrzymujemy na tej umowie. W związku z tym musimy sami sobie zorganizować tę przestrzeń jakby do pracy, taką przestrzeń ekonomiczną, czyli no, to wszystko zależy od naszych takich uwarunkowań ekonomicznych, w jakiej jesteśmy sytuacji, na ile sobie możemy pozwolić na taką, nazwijmy to, wielomiesięczną pracę, która jakby nam dziennie nie przynosi żadnego dochodu, tylko przyniesie nam ten dochód, miejmy nadzieję, kiedyś. No to nie wiem, ja na przykład mam taką taktykę, ponieważ zawsze chciałem robić książki, że po prostu w tej chwili, gdy od wielu miesięcy już zbierałem content do książki i przez następne wiele miesięcy ją będę rysował, to na ten czas w ogóle biorę tak jak najmniej zleceń i najlepiej, żeby to były zlecenia szybkie, super ciekawe i jeszcze dobrze płatne. No i jakby ceną tego jest to, ceną tego jest średnia liczba środków na freelancerskim koncie, ale ponieważ jakieś tytuły poszły już za granicą, to pokazuje to, że nie wiem, zaczynam mieć nadzieję, że być może ta taka, nazwijmy to, stabilność jakaś pozorna, być może ona zapracuje i da się w ten sposób funkcjonować, ponieważ podjąłem decyzję, że totalnie się temu poświęcam i nie za bardzo interesuje mnie rozpraszanie się na inne rzeczy. I tak jak mówi mój bardzo dobry przyjaciel, ratownik górski i instruktor alpinizmu, mówiąc w ogóle o wspinaniu i w ogóle o różnych innych działalnościach, on wtedy zawsze cytuje hasło Radomskiego Automobil Klubu, że jak coś robić, to albo grubo, albo wcale. Dziękuję.